enyorere obumenyi obwiga na bono nigo intake y'umutinyo gatano egenderete eskure yigani yere kilomita ya munene uskuru asomo chokeroka asamange nabo gutalira website yaito wetera www.kerokatechnical.ac.ke ose nabo gwaka esimu wetera sechi namba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayire na kwenyorera obumanye riri wibekiri bagari rya asense yiga yo kwerwanirira Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeito nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asimigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati ali aye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumu chuyigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbale njara ayo mwaro karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege Kigima yomurobero yiga wetwani yagetembe na kirabono litukeriga osedi matate yiga ere lituko riabene ewike yiga ekiro torache kurigereria oborwire obwa fistiola na iga ze studio nimbate abageni babiri abobono barache gotumanyereta nabogo ninki bakora nande abasinyare gusanganento naki erebya tunyare kurigereria umuchando yiga yoborwire obwiga wa fistiola eyo ere yabasubate nande mbache gutumanya mborwire gose ainaki ya fistula ekorigererwa ase ewike igo higa senchera ayavene nigongo barigania kegima aiga erinde tunyara gusanga asenchera iyo bwamo okegima bwakire yes good morning asumwaru ngakia abantu bari ndochembi yamo sasa ogete twabokire buya yes aserieta ngoro kwa Eric Musansa
gondo mo public health officer ntenenerete health promotion activities ase sub county ya Kitutu Chache South. Karibu ase amafundisha rero. Karibu sana. Thank you Matilda. So kutukaribisha Getembe TV. Asama dia tankuru kumasemo Lydia. I'm a nurse midwife. The Deputy County Reproductive Health Coordinator. Ntengene tamangana yo Ruivoro. As a Kisii County. Thank you. Iko amangana yo koligeria o Ruivoro. No more. Abu no. Iko ndo bwesire roga neti kusanga ose kumanya kende yonse koro yo muchando uwo koibora. Na bakonyara gusanga. Na bagusanga na intu lakini lero kiganga gite kenene na mangana fistula na whatever na andi na boto amangana yo Ruivoro is very broad. So we can always narrow down asetora atake no engo chimutu talda yali okatuko kolera gaiga elinde tosomye abantu baito igoro ya mangana mange yo Ruivoro. Ruivoro ne bintu bire binge sana. Ekirango chaka nae wakwanere umuchando yoga ofistula nereriye koligererwa nande chingaki naseke mwamwete nga munyerigererie chingaki chiga. Thank you Matilda. Yes. The reason as to why twa tebetenga tigaturgeria mangana fistula boni gana sengincha every 23rd May of every year. Konyora tole neri tuko to konyara ko batogo commemorate go se koinyora bari banyorre fistula aseri tukeri twa baro bari nga survivors bari banyorre fistula na ande maybe bakorreki banyorro bo bweni babwendre na ande twatebi twa kwanire community twa ntenga ki ondo tigare tenka ga ro bwata fistula anyare gocha twa create awareness anyare gocha irinda anyare ko bakago konyeka ikina kiekerenge kenene kenyare to ko bakego toreta ga ncheno munyagitali ominto na ya seri tukori arero. Mbio mwana sana tukutaka na mwana gitari ekoseto ekirazo kusikaltia mwana gitari Eric. Nora anyaru kwanda umuchando yuka ofistula asi abasubati asigekeke. Umuchando yo fistula nora ase binyoro byaito ase abasubati. Na indo umuchando yo obeire oko basa abantu batamanyete inkiye ko bari. Ekiagera ekero omuntu arwari ruboroirobo igakonyora ng'ani igare n'obusoku korende mbuya toramanya ng'aki fistula bonomburoire kiobo umuchando kyoyo ukoranga fistula tokari gokwanera fistula noborwaire yani ekero omong'ina akogonkia okonyora ng'a chinsi ensemo ya bobisi y'omong'ina gose ya Ruivoro akonyora ng'agwateka gose akobochoka ekebao kiabeiro gati yenchera yecho na enchera yo Ruivoro na gose gati enchera yo Ruivoro nenchera ya mache bonekero okobochoko kokwabeire kwanyora ng'a omusubati igagosokia obochabu korwa ase enchera yo Ruivoro kero kende obonyira gose amache egente eki kiaretire emechando ase ebinyoro byaito n'abasubati bande ko barware toboroiro obo mbari komanya gose ebyogondiro. Igonga egochenga kio musubati abongiririoka. Eric. Yes. Omuchando ego gochekero musubati abongiririoka. Omuchando tori gochekero musubati akogonkirioka. Korende nkoretwore na mang'ana mange lakini mono ige gochekero musubati atakeire koibora ochikwebetereria kwanyora ng'a amauga aye ase omwana agwetera nigara magote bono riri kero kende binyoro nkari ase tomenyete kwanyora no akari koiborera ka bono agoteba ng'a tema gosuguma kwanyora ng'a oumisire chinyama chiaye ekero akwebetereri koibora kero kende onye ndiriare ng'enyagitari angamba amatebi ng'a yaye yete konyarekana kero kende akago kwamanwa omwana arusigo. No mente kenda ase ring'aneri. Yes, baka Lydia kwandirao. Ntagete komenta omunyagitari omuntu nakwande buya kabisa. Tagete gotebia abantu baminto batotegererete ng'a enkoreye iganyare ko bakago explain egocha ase ng'encho bunatebire okonyora ng'a amaugara make omwana riataite goita kwanyora asaja ige yateba ase nyumba ya mache
ne nyomba yo roiboro kwanyora ng'onyo no mutori bwo mwana osigikire bakakangoro gakoreki kabeire ororo gose kwanyora nyomba yo roiboro gose nyomba ase echoene ne goita naro yasigikire bakakangoro gakoreki kabeire ororo bono most of the time 90% of chifistlechi chikoba cause na ekero difficult delivery error lakini we have other factors chiko cause fistula bunecho. For example okonyora abantu babwata these reproductive cancers nabakonyoye cancer yabeire nene baka yaletire fistula into kende kerate fistula Matilda negento buna some injuries nchiro rokonya chi wapen go chia se blada ikine ekeboche kya machi toko teba seke gusi nabokonyora nga during some procedures okonyora injuries yako reki yabe roro yakosi fistula ande gento kende kera kosi fistula igento buna sexual gender based violence yokonya atwa kwino mara mange during rape cases during defilement ya sogo tibongo abana abake ose umuntu igedio tari lady nabokonyanga fistula yako reki yabe roro but most of the fistulas they are caused by obstructed labor nande bunateba ekero konyano no mwana aro monene agosnyugweta sama ugaria nabago kosi fistula usekero konyora maugo kara make umwana aro monene nabokonyora nga fistula yako reki yabe roro. Yes. Na omot yes egenta kamonke nataka mentera abana baitabake nkonyorore bachakire ku engage in sexual activities ekero bagosoa ase sexual activities mapema kwanyora umwana amaugaye osomobero ye turaisa no kuimokia oborito egera no nenchera yo mwana echikoba mature enough igobono fistula nkobere caused with early teenage pregnancies omwana orense emyaka 18 otoko batebinga anga baganyake barakonga igo nabekole to muchanda kero nyumba yo mwana kuchaka ko kano gatara kero mwana aromoke atarakonga okoibora kwaye nabagochi kogera atware fistula gosa atware okobacho koko Lydia yes nito tukoligirya ukana fistula nekyo mutaka ko rumwe kumuswatire kya ko manenga aigani mwata muchanda. Thank you, Matilda. That is very, very important. Tutagete bukoye obosemi onde bwensi ototegerete onde bwensi buna batorigeretiga uno konyari nganere buna tokurikwana lero kaindi lonyo kubwato omuntu buno yo moreta asinya gitari yeto. Number 1 sign and symptom okonyora umusubati oya akonyagwetia amache ryoka ryoko maita amache ke mwanya bantu ntubo nobwene tukutwara control nabo kunga bona amache akoreke anyari nimbwende tukoendaje enke lakini kwanyora ng'umusubati oya singencha yengoreyo amache aya akonyagweta continuous. Number 2 nabo konyora either na amache okagweta gose amache necho amacha na bakonyagweta necho ina bekonyakora ikonyagweta kwanyora nga maybe umuntu yagutumyonye pampers yechiacha lero onyora abande bagutumye ebichancha begalinka kwanyora ng'umuntu no gosoka tari kokoreki tari konyara gosoka. Another thing never very small lakini it's also a sign yokorekana nga fistula neroro ke mwanya bantu okonyora ngekero umuntu agwetie mbeo kawaida ninchira ya maiga lakini ese ko babono ng'omuntu musubati agwetie mbeo asenchira yo roiboro noene kerate nendega gose noene kera ikumbire iga kwanyora nga agwetie mbeo igoga abunga gashidanga korata kinkaroro entongero nta etukuruka sege songo nga pinhole e pin aka hole yani aka antaka sinini akabaga kekadino katanyara ko identify even with the naked eyes lakini bone kera kaba kuba pinhole karora ke nabo gakoreta no gwetie mbe ikwanyora umuntu akunyagwetie atamaitinga ga pinhole akunkaro akugakwenda kanya kuiguka baka kwanya gakoreki yabeire nene. So those 3 things ekero kwanyora nga no bwato gwetie match continuously akunyagweta atabwatie break inchunya gitari wetia mache necho na bila byonsi inchunya gitari no wetia mbekyo inchuto go screen to manyenga eshido bwate use ninki kyabeire mbiyamon mbiyamon sana Daktari Eric ekero tuwacha swali aho moswati chirikira na watu muchando ya procedure ngira na kwa nanga ki kuna provider so muchando na wewe kumanya umuchando yoiga na kioro ne fistula ya umuchando ngaye ikire ngaye akolere ngo buna bono igo twachicha iga tumirana n'abantu baminto tubatebi onde bwensio bwate chisainage
achiche nyagitari eke monkere nkomentero egere ngiraniri swali riao nkonyoru rekera omonto abwate fistula obochabu bokare gweta ase enchera ya yoro iboro okonyora are nerimisu rioka atamanyeti ng'aki bono ngochandeka iga rimisu eriga igo rikonyora ng'a riatiokeire aba oyo ore ang'e ekero omonto anyorire ng'a agakari gotioka bono kwanyora ng'okirire ochakire koirusana korwa ase abanto igo nonya naye buna ontegererete iga gose tore amo naye onde nare otacha ase omokutano oyo rero tokare gokwanera koranyora omonto kagocha ase more rimisu abwate ritari koera omonto oyo mbuya omote ng'a tokogenda nyagitari ochekiwe bono nachire ase risori kwambori ekero omonto achire nyagitari nambe eyemo gotokomokorera screening igo togokoboria amaborio ng'aki ogenderete ase afya yao koreng'ana na echisaini echi twakwanire omonto onyara kweresa gwetera ase amaeresa aye tokonyora ase amaeresa aya twasuspectiri ng'a natware fistula twamanya gosuka motu for examination bono twamoira ase room twamokorera examination ekera akorirwe examination kigotoka ng'a nabwate rirario twamanya gomotebi chinchera chingiya toratumeke erigotiche engore iyo enchera eyemo yabe enene nokomanwa eri nakore gentoki engore eri echigotichu igo ntaete goteba ng'a nabo orakage ng'a nobwate fistula ekero gwachire twagokoreire screening onyore tobwate fistula noborwaire obong'a obwate buna bono tobwate amarwaire a sexually transmitted diseases gose chi-infection chinde chionsi echi tokomerana chira chibuna mwanya bantu ase obogima obo iga ekero gwachire igo tokora gokorera screening korwa abu twamanya mborwaire kibakorete gentoki bokoriete ekero gwapimiru twamanya gosuka motu onye tokonyora fistula nero rirario twanyara gokora gentoki kwanyara komanwa erinde okonyeke. Yes. Thank you for that good question, Matilda. Yes, like I said, dinatebanga ntobwate other factors to cause fistula. Na nateba some injuries to those organs bune blood twatebe kabocha kya mache inchirego eti chafu no eniga igase omwana se nyomba yoro iboro. One kero monta maybe ago proki one abortion nande onyorange ego koru asigete inchire tariengi yana boko nyoranga these organs chiakore kiabere injured nande kero chiabere injured during that process okonyoranga umuntu nabakora kina bakonyora fistula. Yes. Another thing is as much as ekoba cause na amangana yoro iboro nabokonyora one or two cases sinchire congenital yani omuntu iboire na ne abwato muchando ikororo ibo nabokonyoranga era ibore tukabwate engole you between your bladder nenchera yoro iboro gose ase choene nego eta nenchera yoro iboro. So we have those cases chire congenital yani umuntu iboire na chirachio nabogocha na utasaidiwa. Yes. Pare que umuntu iboire na ero ngaki detari no sote kwa ekero umuntu iboire no muchando kuno naki era gukonyeka. Thank you. Nabakonyara okonyeka karu omwana ekero kwanyare koba we identify na andi kwachire ko tebanga kijaya nimbwatomo omuchandu. Igento giatoitire mono Matilda Minto na sengencha abantu baitomba rigotekoleze abatebe ngaki nimbwatomo omuchandu oyo. Ayibuno moibori orikali nabakonyara ngakoiboire omwana nkonyago etiara amache nkonyago etiara echwane lakini tori kocha nyagitari otenga kiyayo mwana nabwatomo omuchandu kwa makonyora ng'omuntu oyo okinire bakoikire emyaka noene kera achire bakanoena high school bakomwana abwate shida buneyo. So tokubaimiza rero ng'aki ekero obwate any health abnormality inchunya gitari erange nayo nyamba ariko nyara kogokonya nabo bagukorifa to the next level.
asenginche kinege tukiabonete gokonya omwana kare omoke lakini bono onyoranga asenginche yo gutasika health services kwanyorange problem yakoreki yakinire yes egento nkere ta commentera igoronga nkigekoreta oborwaire obo bwa fistula ekiagera kero tokorigereria data yense yaito ya Kenya igotokonyora ng'a sabasupati eribwayemo nabo igotokanga naro yomo gose babere banyo asabasupati eribwayemo bakoibora oyomo gose babere ngotwara bare omochando fistula egento nkere kende tokomentera buna intu ase omochando oyo okwarokia abana abaiseke igotogokera FGM yes. That is female genital mutilation yani akero omwana omwiseke akwarukiwa igotokonyora twakiretirie injury asari omire bona karao cha gwikanga nkoiborare kwanyora nga chimaso chiri nchiri ko contract buya igo bono ino mochandonde ogochangia asoboroiro boiga wa fistula mbuya muno kigima Eric aye buno munetari omusacha kirakende abasubati mocha barari kwanya na bato mochana inkige ko babera ko ubo express mochana yabo ko chase mbuya mono obo so kumboro ekero montago chanya gitari kero kendo chicha liria ai umurango igoiruga ochigosonyo ru munyagitari no musacha libaga kweresa buyo mochanda abwate abande mono na abana abake okonyo gusabare ne miakemeke igagusoka kwere sasa igwete bobe omonto okorera goteba omotu okong'atia ondoteba yaya nende kondoma lakini gokomoe riogo kero kende osoka gochisiko osoka taisanegeti oteba onye naumero musubati anga namoeresa buya igo bono ng'aki ndatebia abanto baminto naye matiri ndagatebi ng'aki ekero ogocha nyagitari bono musubati tiga gochicha korengereti ng'a omonyagitari omosacha na kero kene nabo obosoku boro ya abana abanyagitari ekero akogweniri egento akorigi na oborwaire kagokora gokorwari achire bwoya amang'ana yakorente kieke aerire kobono ekero igwete ng'a tokonyara kweresa ase omosacha ya nore na obosibore goika nyagitari omosacha oyi kwanyora omataiga omochando mbwate igo ng'igwete ng'erese omosubati ekiagere nyagitari nebwate nabo yagotenga okay bera abwake igatiga nkorangereria omusubati omino oyo morakora gentoki oyo moraeresane mbiyama mbiyama sana Lydia yep na ndekio muntara nyara kumanya ekiro tore ari no nyase che family to kwata abasani kwanya korigere rwate banga kino musubati na watu muchando neri atatageti ukwana ndekiro nyara we identify egati ya victims bona bali to kwate aba obstetric fistula buna nateba mapema buna nando munyagitari witateba nabokonyo omonto akorusi uvundo ng'aki ndateba sike usi limusu gete limusulia amweti amache na limusu ogweti echoene ne limusu yani noina ebino twikaranstega nabokonyo awakore kwarigure usota ligweti nabokonyo omonto oyo ng'a there is some other factors awe express kwanyoranga nabokonyo akoranga Lydia omintora nakorete kinabwato omochando number 1 nabokonyo omusubati oyo iboire but after 2-3 weeks or 1 month kwanyoranga omonto no, it's not the person kwa akorete kwa maitari monto oyo renge jovial monto oyo konyora even she has acquired into depression. That is number 1 monto oyo number 2 okonyora uchakabono we isolate kurwa sabande umuntu orenge gocha noene chama ya kawaida yabangi na noe girls talk asimui karansete kwanyanga ero chakira okora kiwe isolate. Number 3 okonyora abante bago feel embarrassed asengenja ya fistula kwanyoranga noene family yaye depending ngaki family yaye era no mugako yo nyakabwa to mugaka ngakere kwanyanga noene mugako okoreki umutigire asengenja nabo konyoranga ogotebirto ene nyagitari aitobu at that initiative yo koraki yo ko nyagitari ekwe isolate watanga bono nche bantu banga ancheti wacha akagutwara some myths and misconception ya sike kusitima ngakinda aketebe mnyagitari kitorate some myths and misconception okukagera kwacha akukagera ngao nyalebo minto ocheteliria kana ari konyora omwana agakora gento gete kwanyoranga ebintu ebinde byaswaireme but in real sense
kwanyoranga umuntu yabwate fistula itu atebire nandi nababwate symptoms yecho but tari kunyara go come out erinde ajieleze akonyagitari. Yes. Umusacha na bwateri bagasenka yaye kwene kibuna keroke no murubyo yenyeka muchano ndiko korrekana. Umeta banga ko yaranga ni go bakumotigera. Kwanyora umuntu nshakire kweso kingora ko basenka inkiro nyari gukwanira abasacha bose bari kubateka family nabo bamenyete nabani nabo. Very important. We have role of male in reproduction ama in fistula management. Number one role of men is let's give these ladies the financial support. Naboko nyoranga akonya kwirigeri ngaki ninchenyare nga ingocha kurusi chibesa. Ibintu mbiroro konyora umuntu akonya ukagera ngaki ngocha gokora. Kindly we want to tigatotebanga chifamily to tware communication. Onya no musubati oya communicate no mugaka no mugaka nera communicate no mungna so that wanyorenge problem yabere ngakutokore problem with that is number one financial support. Edinda morete no nyagitalia singincha gocha nyagita no taite no ene transport no taite no ene na macho okokora okonywera nchira. Number two, they need moral support. Eshide ya tokelezeire. Ekero ya tokelezeire talk to this lady omotenga ki yayo bokonyi mboro nkoenda turi nyagitari okore okonyeke lakini ekero konyoranga naye bono umuntu n'umusacha gwachakire naye kumutiga yani kwerusa na ndikuru asare nabo konyoranga it has led into ebintu ebinateba about isolation, embarrassment and depression. Number three, another support to kwa bang na baito is ekero kwanyore ngomuntu no obwebwatiranire. Kindly the first thing nga moire achake clinic mapema early attendance of antenatal care. Ekara achakire clinic mapema okonyoranga there are some problems chiko by identified mapema na kwanyoranga interventions chiakoreki chiabeku mapema. Nabokonywa for example muntu oyo nga are maybe of abe muntu bali abenge ndiro kukageranga muntu omwenge pelvis ya etera akoreki teraikera. Nabokonyora kera achire nabotogokora ultrasound twamanyango mwana no monene nyalebe ta kunyara kwandago a normal delivery. So when you come earlier monitoring ye ko babuya baka wakora with a very good intervention. Lakini akarobo no go chano late kwachire no ene mitienyi kyanda okonyoranga some problems nchiri ko identified ichichira nyo cha lead into the fistula. But yakero chete mapema problems chiko identified intervention yaba mapema. Mimi sana Eric. Yes. Temetinga keningire kwa komentera hapo naende ko gukora nabokonya kusanganga amangana yaiga amediwa isoko nyaranga bantu mbare bakwibura bandunga ukira matuka yaiga. Ngira nyari kuba kwanira ni muno correlate na umuchando yiga fistula. Kero kende totara chabu ekero umuntu atwarire fistula igago chiora aboria oya bare angenere omubori nga rero nde igana orio manya komatebi onye kereigo kero kende ne chiombo takanire tu yani bande bintu bire kenyoro umuntu akoiguri chibu kero kende nyoko biara otagokorete kiango na kiango kero kende gokwaragirire tiguriri anti yago kwanete bobe osisokoro yawo bono umuntu tigara karo musunte imenge genteke kiandire na sengencho kero kende chisokoro chitandarire tibuya umuntu manya gwekirera no muchando oyo. So toko sege songo tatanga myths and misconception. Yani ntobwata okemanyi bekenyoro babwata amachibu abwango bagerira abantu baito bagerira abantu baito babwata omuchando baremereti anga bachire bakonyu igo bono buna tokonya gukwana iga nabo toigwete buyanga asa abantu bakumirana timosoka gukwana ringaneri ikiagera ringaneri gose oboroiro bwa fistula bwagerira abantu bande berusananiri batwarira amarwaire buna depression abande nkogenda bare goikerekerengo berusanani korwa sobogimobo kero kende bengenta asoboroiro obo igonga kero togokwanera igoro yoborwaire gokwa igure ringaneri mbuya kero morase barasa morase kiombe kiabangina morandonsia sabantu baramo mwara kwana igoro yoborwaire obo ekiagera na kiekogera tobwate international day yani igo bwa affected ensengima paka bwabeira identified ngatiga bokwaneru ne campaign yekoru abantu bakarigendo kieke bamanye erinde bakonyeke igo abagaka onyo mungino kabwato muchando abwateri misu omajete no korana bagwa kwa beshida
bono ng'aki yarenge buya abagaka tokore ekero omong'ina arwarire richibu tari okomotama ochikori oyo okabere oyo akarwarete boroire obombo kari kobwena ochire konywa emete ochire gosinyunterwa emete tari kogora gento kieke tari kobwena kwanyora omogaka onde ero ong'anyire korwa ase omochi ochire araria ochire korigia omosubati omong'ao kaganyete ng'a kamoka yakora gento kieke agwene igo ng'abagaka ekero omong'ina abwate omochando akoeresire kaba omonto ore na mbe eyemo komobori ng'a omochando oyo iga kwanyure mariogo gete togenda ngo nyagitari tobori gento kieke tobori abanyagitari so naki nare koramentera ase point yende twarenge ng'a let men be fast yani tiga abasacha tobe aberitang'ani twanarire tabia embe ase ogotoma omokungu ogende kiriniki bweka ekiagera egento eke kiabeire bo nonya na ekero omogaka agotoma omokungu gochi kiriniki iga akare komobori ng'a mbagopima okimu kwanyora nero gakonyora teiyo omanya nere takore gento kieke tabwati abagaka nintu omotu bwenka tiga ngo totang'ane motu ase kere enchera nona ase okori afya engiya ekiagera omwana kaiboirwe nka omwana oyo gakorokweria tari omokungu ase tari omosacha mbuya mono na asa baiga abakuborera nka bado tubwate midwives bari abakoro bari gocha ng'arangeri nyagete achenero gocha kokona muswati ogonke kwanyora ng'a amang'ana ari bako yakorera gose n'omwana bwo gocha korwa clinic muswati yotari korigererirwa okay ring'ana eriga riokoiborera inka are nenyagitari twarabeire tokorikwanera lakini igo ntaete ng'akera abanto baminto mbuya mono ekiagera rero batemire sana ase ebinyoro biaito omonto kebwateraneti nkoretwa are nyagitari ase igo omochando twanyorire bado ng'a ntotigareti banto bake bakare koiborera ka negento gekogera omonto oiborera ka nogotacha kiriniki egera ariganigu ase rituko riaye riogochi kogonkia negento kende abang'ina mbare nkapado batigarete bake bagotebia omokungu ng'a yaya oche onya kogenda nyagitari bono aye na omokungu ore bori egento ekinda isi bake mbatigarete bara ase ebinyoro bakonyora bagoconvince abang'ina baiborera araria baiborere nka na nonde nero oteba ng'a gokogenda nyagitari buna ore igo omanyete bono kero kende ng'a nabo orachi gokorerwa operation bono bera ka nario oraba omokungu bori naye oibore buna omokungu original nari naye torakobare buna na omokungu okorete gentoki na omokungu ore na abande yani namange torakwana ase eri lakini ng'aki narocha goteba okoiborera nka nkorikuya imbuya abang'ina bagende aba bebwateraneti bagende baiborere nyagitari ng'aki ere buya gakoiborera nyagitari omonyagitari kanyorire ng'a enchera eyo omwana kero kende yanyorirwe koigoka rirario amariogo naro ege aratumeke komokonya agonki buya gakonya kwegasaka nabo okonyora ng'a ogerire fistula oborere obwagore gento geke bwatokeire so we are advocating abang'ina baiborere nyagitari abang'ina bari koiboria abande nka twabairete bakachisemina tokabatrain rero batigire ko abande bagore gento geke bachakire obe point ere rero watakeire omanya aye Matilda nomanyete ase ebinyoro biaito abanto mbaro babwate chinyagitari chitari certified yani ase geto omonto akoenda ogora chemist yani omonto ase akogora panato bono noikwanyora nere bwekorire ng'a nakorete gento kieke namanyete koiboria nomonyagitari are omanya kong'ang'ana nomong'ina oyo ong'ang'ana nomong'ina oyo ekero agocha konyora ng'a giasinyire naria agocha kobugia esirimi ng'a bono genda araria genda nyagitari chipara chiaito kero kende okonyora nchire ababuya kae pigipigi echetunde igo kae amatobe netwete kwanyora omochando obeire nono omwana nabo arakwera araria arakwera asenda iga abang'ina baminto gokogenda kiriniki nomanyiwe igoro yokoiborera nyagitari na kobwama nomanyiwe rituko riao kero riabereire ang'e Lydia Yep. Special training neraroro guchase bari bono batenete makonga ose midwives abaiga Midwives. konya ne bana ikira to gocha bono nya setinya gitari special training neraroro ne mono correlate no bororo bwa fistula na kia basubati babwanete ko ngakyo bonete ko manyanga oyoiga ekera ikire kere ngogete tago chikunyara gusuguma mwana utakonyara gwita yani omonto manyanga kere omonto manya kere mapema banyara gukonya basubati Thank you. Yes.
Matidanta tengo tenga banyagitari baitu tubwata all the nurse midwives and our obstetricians and gynecologists baras nyagitari cheito the understanding there is even other tools that we use toko mesha ngayaya oyo we've done monitoring yerega ekera ikirega igabono takunyara okora kitakunyara ko batako another thing nabo konyoranga from the history omongi nakuru nabako tenga yaya nje from the previous pregnancies, this is what happened. One from that history, konyaro ko make some decisions. Into kende about the fistula now bono before itara uka ntobwate kero muntu nabwato bumanyo bwa say na our labor wards. Ntoma etebuna toko kora kire na kitoko mesho mongi na kire step mpaka to kora kitwa moikeri. But nkonyaro there are some isolated cases buno munyagitari atebiro okonyoro muntu nabago take noe some more time winka otabanga tindi konya kwenda nyagitari ase konya gopimulio kalio kanta getenge ndekero na koreki na isire go ikanga yani aribwe ka gwepima gari igalinka kwanyoranga ekera konya gwepima gari nkatari go nyagitari mapema kwanyoranga gashida kari ka koreki kabeira gake one for example tumaitinga buna Matilda kwanya korundo iboire kwanyoranga natigeire agakateta no mate kateta umupira oria kwanya kora client bune in the community tini komanya to komanya egento ngora igwankeri kero keno muntu nabakonyora umwana kwanyora umwana gwika kwire clinic umwana gwika bono wacha kwanya akwebori nkori ko gutigara ngaki naki umwana yasobete kero keno muntu rapcha ende yare ngaro kene ngyo kyanyarete gukoreka naikebe bono ekero tua rorenga we've suspected nga umongino na tua prolonged labor or subtracted labor etogo tigo mopiro so that mopiro yo promote healing onya na se blood ya heal ya sokia macha through mopiro so that healing echiko take place fistula te koraki techa kwanyara ngumongino toko mo discharge no mopiro ori tua moteinga gendo ver no mopiro for 14 days oirane to the nearest facility go seno ini ge gas kwanyoro mwana ede tonyaro ko rusomo mopiro so that onye yaringa na bwate that difficult delivery was obstructed labor kwanyoranga healing ya take replace bono kangura kungarigo chikokora kingarigo chokabo kwanyoranga bono prevention yani to prevent that fistula ono na kwanero in fact gabono nkorera ni how we can prevent the fistulas now treatment wakoreire treatment intora ikas treatment but still I can talk about it so treatment toteba buno munyagitari ateba tunabonega like in this period tuatanga sere binyoro byetabanga nabaito bali bagwetia amache bali bagwetie chafu all those signs and symptoms na kwanire in fact baachire nyagitari yaito twabakorere screening eri kwegwa explain after screening bono twababekire ward like kuna today bunangu kwa naiga today is a Monday morning to screen it on Saturday to screen na igoro we found few women around 10 one nega tu ababekire list yoko enda theater irinda banyare ko repaired buno munyagitari utaire sanga there are different treatments chiko nyara ko bachiko kora kachiko enana nabako nyango muntu naro obwate fistula lakini onyoranga maybe ekidonda kia yeska ya operation terabwena maybe a fistula is around 3 or 4 weeks old oyunto ko nyara ko mokorra surgery bone gasengenja iska eyu ikoroya ntimatinga kinda atebeke gusiani riotendira akora kindira bwena ntokunyara kwigora riota se rioterinde wano yo toko mwa a period aenda bwene ndio turudi kumfanyia wano munabega tubegete ward tutaite ko chaka surgeries rero tutaite ko repair rero au tunawa book ko rumoiso nento ababugeti baro twabugeti goro bakunya kwenda bake depending na extensiveness ye fistula abakonyonge fistula erenke surgery etakeire ikoika kiwango abakonyonga abandi bunyo munyagitari atebanga naboko bwanga fistula obwate but in really sense no muchando omonga au tunawapea treatment mbaro tokonya abuna boni sexually transmitted infection tunawapea madawa baro roba achire tuanyorenga wako na cancer but at a low level yani in advanced stages not advanced in earlier stages okonyoranga nabara kuna treatment tunafanya nini tunawapea so abantu nabange baachire from that tekero o suspect just come we screen you tumanyanga aya fistula we give you the management utakeire onye na other gynecological issues to amanyanga kitogo chikora kinga kitogo sort abakonyo umuntu nabagocha with cervical cancer
ere stage 2 Yes. twamanyanga kitoko mokora kinga kitoko mwa onyora ngundo uchiri na problem wende atamanye tipi lakini anapata usaidizi kwa hospitali. Thank you. Dr. Eric, tutaraswa samangana prevention ne kiro kurigire the numbers gose cases ichiricha veri chigotoka ne munaiga kiro kurigire muna hono enyagitare no nye ya KTRH enkiura nyale gukwanira igoro ya basubati abasubati bakwibure gusi gose ne chinseme chichoncho kanene gusi mbiya mono omusubati noboriro obo tibori gusiauka oboriro obo bore nsengima nagiye kana tubwate World International Day for Fistula igobono abagusimbaro nechikabira chinde nkorwara chiroboriro una bono KTRH ya itaiga nechinyagitari chinde chaito oboriro bonko bwendi guborororo nonye namba kerenke abaiga bakento tageti bakaregento kieke barware una bono roche kero igwete screening yako rirwa sama tukayabere asenge njo gutangaza ukoiga kumanya abantu baminto twanyorira abantu anga 10 igotoroche abantu mbarenka bavuga tomochando bono tiganda kwanira igoro ekero ubwato mochanda asekenyoro imota kere korabori mochando afya igongwa kere serikali yaito mbiya mono aso ko recruit CHPs ntobwata abanyagitari bari kenyoro olio tenenerete village ya Inwarika community health promoter oyinere amangana afya ole trained nera toko train abana igoryo boriro bontu abaumera tokaba sensitize tokaba training yabo so you need to consult them yani mbiyo ko babori igoryo mo chandoyo abanyagitari bande mbaro bakurunga community health assistants abana abanyagitari batenete sublocation bagotoka ari kabakonya gukora kibarasa bagweta semechi ndobwate public health officers bagweta semechi yaito kuligereria obochenu nona ase chichiro chaito ask those people babori ekero bwato mochando health egere twe bachere omochando yo gwakoba misled by misconception tagetengiche lingana lia treatment abantu baminto oborwairo obo eserikali gegokorwari bosa okugweni gugokore bosa turi kobori gubesa nonya na yemo kugwapimiru gwakorero screening igokugweni gubosa turi kobori gubesa nonya na yemo no gendo chikomanu gosegokorero surgery igokogenda eserikali igyakanete igo ngubu no borwaire otatakeri ko nyakobera na borobwo kibese chiakanete tayari aye no gwesokia ekero borwero bwatokire nga nabwo igokugweni gubosa pi otaka ntigergie kende no bekwe ward igokobera no bere weekend kama ngana screening keregento koru screening pake transport ye korusi buna bono tobwate campaign mbuyamanya abantu baminto campaign tobwate ye wiki abanyagitari baitombare mbagante gweta in different sub counties buna bono litukori ara rotare 19 abanyagitari go banyagitari eto ya Keumbu na Gesusu for the special occasion ye campaign ye tare 19 ara bare Keumbu na Gesusu sub county referral hospitals mambichitari kemerongevere abanyagitari baito mbachiche the specialist mbache iyabe na kitutu chache noti enyagitari ya marani Erika yes to tarachi gukwanira iga ose kero tarachi gukwanira nga wiki iga chi campaign chi gachigenderete tori kurarigere mangana prevention kwanza inchiraki oburiro bwiga buranyare gutangika kere genkyo tokere nase Lydia na igugo gukwanira mangana prevention naki oburiro bwiga buranyare gutangika mapema. Thank you. So prevention starts with me and you. Number 1, ekero monto duna tuateba kwebwatera ni genda se clinic. Wacha tuamazishe kero monto totegerete ngaki neba ko 3 weeks old 4 weeks old muna kwa manyanga nwe bwatera nti chake clinic asenge ncharero ego togota komongi na atware 8 contracts na nyagitari ngayani ogende nyagitari mara ngapi mara 8 yes mara 8 to seek health services naboko enda lero oyegu the return date oyegu na linata banga the more you come the more problems chiko identified and the more intervention chiko koraki chiko enan. Another thing is ekero kwa nyorirenga no bwate shida tigakonya koboria amangana agalinka genda abasani abasani usengaye nyalebe nkwa beta igusaya ngakigwa kore emetero sana ibintu bunebyo
inchunya gitari erinde okoreki onyare konya ogokonyeka umunya gitari nateba mangana teenage pregnancy tigatotebya abana baita abaiseke teenage pregnancy leads to fistula abana tigaba delay konyora abana tigatuba kwanire ngaki yaya somora akora marriage will come later or even pregnancy will come later. Another prevention part is amangana harmful practices bino munyagitari ateba amangana FGM. Onega toikerenga kitutabwene tuko practice amangana yo gusara abana abaiseke. Ebine ebintu byetru na wakati and in fact it's a human right. Kota saro mwana mo mwiseke kinegento oise konyorero iga in fact ora abe jailed for life. Tiga mangana yo gusara abana abaiseke. Amangana sexual gender-based violence. Na tebanga sometimes rape cases, defilement cases. Amangana bunaibu na ntwe community ga to keleze twes no ni media houses no ntubuna abanyagitari to nyare go kana mangana a sexual gender-based violence asengencha they lead into that. Again to kenden keringa ki about seeking services in that tebe go say amangana na family planning. Tiga chifamili chetu omongina no mogaka wapange uzazi asengencheka rumogo panga uzazi yokonyoranga noena no mongina your body system eko go back into the normal way compared nekero oranyoro mwana boniga and onyorenga like after 3 months or 4 months and wakora kikwebwatiraniri toro chinga no mubiro tora yani tora abaredi na ande kukari another pregnancy lakini kwa nyoranga mbaro batari gopanga uzazi na ande after 3 months after 6 months kwa nyorando mongno koreki ucha kwa moro de clinic kwa mbona ki Lydia tilitu atebe to upange uzazi gosenga kiko tenga ya sijui nilifanya nini yani onyoranga abo kwa mangana amange excuses so tigatokoreki tigato tuamazishe the community nga ni mzuri kupanga uzazi igo asense meyega yo kupanga roiboro nchiranere nero kubotana no muchando uno yega osabasubati enatebanga the prevention part ekero wakati ujapanga uzazi okonyoranga kwebwatira nirikia mapema utarire diani noeno mubirogo noene utaratimuka noene okwegosa litanga tori kwegosa okonyoranga noene nyumba yo mwana noene iga se pelvis yo katera baredi tera irana buya ubone tekoratimuka noene miaka ebere noene ebere nenusu buna ayeno mugaka murakora kimurajadiliana so that onyare koba ready ko carry another pregnancy lakini akaroko nyanga bono kwa carry boniga na ande umekari another pregnancy almost immediately okonyoranga even the body system yo kenyene teriko nyara ko accommodate yes na tukirera sereka asense moyende prevention twagor na komentera alafu gokorwa roro omanyago kwanera igoro yo kurenda aba baigabo bwato muchando fistula yes okay nataka mentere mangana angabera si prevention yes ukonyoro rengo musubati ogonkiri lakini omaniru omwana wago seno mutangani oyo kabera karago chikoba bamanya komokani nga karatema nkigwanya gotochandera konya kobarurio karioka omochando iyo nora se binyoro byaito igonga tigo monto agenda iborararia negitari a point nera igoro ya ekero omwana abere raped in the community yani omwana atibongiru abande bakonyoranga ne kasini yaye bateba gokumwire nyagitari abanyagitari ngo kibare ukobori ngomo korera aya kasini yaye akore ntogiye abu atuko sanko yaye goseisi ere esali obwamate bateba ningari bagokumuira tigatumo turitinka egere egentege nkemanyekana igontete ngotebiga omwana oyino murwaire aye moreta abwenigu munyagitari tayora ko imukuru nyagitari akoire kotini ebina igoro yogo soero umuntu akorera ingana erio igobire asama bokaino buna abaibori bo mwana n'abanyakenyoro igo kara diri na health y'omuntu tigamangana amange ngaginkomere nyagitari ngo chikere komanyekana mwamanya komutigaka omwana otigaraga chandege tasama tukamange umwana ikara kinire aranyora ogosoere ironye ndiria aisoko konyara ko mwana wara gosoere style mbesana so at a point yende kero kende ko iboreireka abana bari bakobwa gochanya gitari ateba ngaingo chikoeresa nagategendo na iborerete buwa bwa gocha nanya goenda clinic abana gitari bari gochikongomani otigara kare no mochando
ese engencho yo kuoba gochanga nkobori gware banyagitari nabo barakubori siko iborerete mbuya lakini banyagitari mbabwati biboko na bago gwaka na chera mbabwati bago koira egento baro igo baro kobwenia abantu batwara afya ngaki erengia ngate na korire ke na commenta I come to akorenda baroira baiga bono ngaki umuriro yakorendwa ekero gwatokire no gwate fistula kero kende waikere kwa maniru amashariti naro okoewa ngaki ogo chikomenya mpaka kwa wenire kegima umubero iranire buya ekemo kiabo naborate bigu buno musubati torara na mugako ase metenye tato baka gose metenye etano for 6 months so igono mugaka natakira kora counseling ekero ya betereri ngam umukungu oyo nko barware asenge ncho okogweniwa ekero kero monto buna korengana korerwe procedure nko egware counseling akiago chikwerenda paka obwenire na ndo manyigo ngakiago chikoibora kerara niko iboreria kabere na inde ngakiengana ngakiako iratware egarabe pregnant matiko sana nongi wete bi na bon commentera to what my colleague has said so that follow up we say that management on top of the surgeries ntobwata mangana physiotherapy konyorole nganko kore rubari physiotherapy so that no those parts chia yani akiwana ndatebe korobno karo montare no pares dio koro physiotherapy the same way inside karo monta koro iru that procedure stay nerva ko trained so that yani onye ne blood konye nale tugweti wono enalenga nao na abeire repaired nimbwenete ko nara ko holiday onye urine onye konya na ma onye na echo egweta anaendelea kufanyiwa hizo exercises so that train muscles, that is the word. They train muscles so that chikora kichinale. Number 2 is about nutrition. On top of all that we've done, nutrition wise last moment no yakore ki aragere buya abe buya. Number 3 is psychological support. That is the emotional support. Naboko nyoranga bono muna konye irana neta koreta mangana mange bono lazima tomo kore counseling to bota psychologist boniga like una bono una bagendreta ko ba serve the RKTRH a psychologist nero kunya kokora kunya kuwa kwanda na another follow up is ekero bono obeire radio okore ruonye surgery okore bintu ebionse to atebire anakuwa discharged into the community. Ekera achire galinka. There is what we call return date tokoba. Tuwa batenga inchu for a follow up. Tokoba follow continuously up to almost 1 year. And there is a time tuwa even rescreening. Tuwa ascertaining abono umuchando yo correct or pia sengencha. Sometimes we have failure rates. Failure rates inchiro rochia repairs chikoba. Naboko nyorobe repaired but there is a small leakage. Yoko nyore correct etigarete. One ka tuwa correct screening. Nabotoku advising now this is fully healed or this is partially healed. Tumanyanga what is next that we can do. Yes. After treatment, ntobwate koirana ase kenyoro konyo musubate yogeru sana netikoru ase abande karokenda asuburo irobo tariko kore keneke so nko baigeri tore buna bakoirana ase kenyoro egera stigmeri konya atwarire akorege ndoki n'abantu baminto bekenyoro igotoko batebinga umuchando oyo tigakorro oyo mino ka n'umuchando amosekerere karwarigu kawenire muanche paka riarwarete no yo ino bunekenyoro so there is that togenda to communicate na abantu bekenyoro egere mba muchaya ekera koru nyagitari bamureceive Ogochenja koria stigma na oyo iko bwatu muchando yo sekero kende the patient omonyene na kera nyare ko handle stigma. Okay, thank you. So I won't tell you kwa na mangana like na kiona that psychosocial effects or say effects chia ogo twala fistula. One of the effects yokonyora bang na abaitu busaba swati abaitu bagwetera. Okonyoranga buna like I mentioned yokonyora bara isolated. Onye nekerera abandi baguchira ta kunyara ko endekerera kirwa senginchunga amacha lingo etali echo lingo etera agutyo kera abantu. Another effect yonyoranga okonyora yani boka bakwanga buno munyitali ata okonyora abandi bagutwara suicidal thoughts yani
umuntu no gwita na bagokora ki na bagwita onyora abange na barabunga okonyoa no ni gari ase community yani ereta iyo pia se bantu bagokora ki asa abantu bandi bako baguchangia no enkende wono ntaete goteba iga like I said ekaro bakire nyagitari there is counseling bagokoreru in faces bakoreru in faces nande eyeta to muntu aibweka we accept ekaro we accept nande ujitokeleze bweru bunabone gaba baitubone gaba berure baguchikonyora obokonye ekero kwa that step nande kwa very cancelled in fact most of them they come out of that stigma batiga no discrimination yeri bago feeling that they are discriminated bago feeling we are isolated yani ntuntu takiri abokonyora nga bakorreki bachire nande babeira assisted yes bamenya n'abantu bande but that is why we are saying we want to bring back the dignity yomonginori yomusubati so that nera menya normal life unanchina itokoroteki yes na oyagote good morning Getembe TV amoboge naftali agoteba watching live abwate ribori ritangania kuboringa what are the physiological effects of fistula in the endocrine system yeah. Yes, the psychological in the endocrine. Nabokonyoranga, there is some hormonal effects chiko affected. Nabokonyoranga umusubati for example, nkogonki arengi. No muntu oiboire, na abwene tokora ki na abwene tekogonki. But because of this effect, yabwate ya depression. Kwanyoranga, she cannot even produce the hormone nero autokrokanga prolactin. Ebwene tekoreta mabere, the normal milk let down. Kwanyoranga bono, takore tikitabu ati hormones yecho chikoreta amabera yache so that again rekogonki umwana okonyoranga bon there are so many endocrines yani hormonal effects chiko baguchiase aso mubiri in fact chinyinge kwanyoro umuntu oyo na bautwala no mood swings by the way asinge nchanga okonyorana na adrenaline level yaye akoba so much angered onyoranga umuntu tata kunyarako komenya nabantu so it has so much effects. That's why we have brought on board the psychologist we have different levels chia anger, different levels chia effects. Kono toko bring on board those psychologists baba kwanira so that now baba konye yes na Eric asense moyende explain if there is any relationship between a fistula in comparison with amenorrhea. What dysmenorrhea na menorrhagia. Yeah. Washa nimsaidie, let me help my colleague. Yes. So those are some of the menstrual disorders. Tobwate ntokunga menstrual hygiene management and menstrual disorders. Dysmenorrhea is painful, painful period. Chirioko nyora abana babwate no and even in our young days. Chikoreto muchano konyo mwana kerara matukari ayeyo mutenyi akurumo iyo ndio tunaita dysmenorrhea. Then menorrhagia ne ryoko nyora ngumuntu ako tiboboka yani ago etia amanyi ngere ryoko yani ogo titiboka that is the word. Ago titibo eko muengera asenge ncha normally muntu musubati usomwana umwise kabwente korra between 3 to 5 days but yonyora ngera ago titibubuka even up to 7 up to 10 days igonga those are other menstrual disorders umuntu abwene tago chakore akonyu but yiteri ngoro those are just menstrual disorders nanda atebe related na menstruation ose kitora atebe ke gusi Matilda yani ekero chinga kichacho chomutienyi tadi boyego chirangi yes bona iti babache baba assisted because like I said we have other gynecological cases togo konya nyagitari but buna tebere ko menorrhagia dysmenorrhea it's not part of fistula tuatebana engoro between the bladder and the birth canal rectum ne urethra. Mbiamona sana ndotenga anoturachi kubekire getone gabo korende Eric engwaringi gukwandira a campaign annemone gukorekana ewiki yega yo create awareness nabo gukwana na osekwana no bosemi guchiase abantu enki enyagitari ne yakete ya rech yoke bate campaign ewiki ase wiki ye treatment ige gukoreru KTRH no specialist bare aseringaneri lakini screening kero kwa rengere ngakibano baere saiga kero kene ninkabugate buruiro bona bukandiyete bona soko genda
abanegitari mbagendete gwonchokanana asori kero kendo otanyore transport gocha mbagendete gwonchokana ase sub county hospitals. Yes. So nakiekio nateba ng'a rero okay igoro ebarenge iranda rero tarehe 19 igo barabe igo bare Keumbu na Gesusu. Yes. Chinyagitari cheto cha level 4 go sub county hospitals. Yes. Maambi tarehe 20 ebarabe Iyabe na Marani. Tarehe 21 igo barabe Gucha, that is Ogembo na Nyamache. Tarehe 22 igo barabe Nduru na Kenyenya. Lakini KTRH ero igere matuka yonsi. Lakini wati fomonto o tebire nga tiga kero kende ntare isengi nchene range na bako genda o very good. Koboria. Okobori korakugere matukosi. Nyagitari ndionsi anyare koboria. Nyagitari ndionsi na bako genda aire sumo chandoye ekiagera eyego twatangasa chitariki sauri to bwate campaign. But with the campaign or without the campaign obororo bwa fistula mboga nte kugweniwa. So andonsi asoko gena no nyaba legitari twateba ngambare ngeigoro iranda rero mpaka iyo ayegendo abalegitari bande mbayo na bogutumo gochaso bwanente kokonya koruororo na bako bari fad gochiase ogochikogwana liwa karwa twaro muchanga. Ndibona sana Lydia kwanera abantu gusabate ngana yo mwere kero bono urachi ukora. Okay, ngana yo mwere buno munyagitari atebire screening points na chichi buna atebire onya korange na nduru gendororo okoru screening onya gokonyo ne shide iyo okoretwe nyagitari yaito ya general erindo nyare konyora obobwenia lakini onya ko filetinga korandonsi o filetinga tiganyende abari se county ya Nyamira no abanyamira ne bakole Migori. In fact we've received clients go to Migori County, Homa Bay County, all the surrounding counties. To basa ko bato cha sengenchanga we are serving the whole population. Taito ko teberega on Friday 23rd May. No tokade Kisii Stadium. Totagete ko amazisha kero montonga obuno buroire bokora kiboko bwena inchu to celebrate no embali bakoreki bali banyorire nande bere treated nande bakoreki babwenire moche asobonga seri tukerio we celebrate them andonye kumaito ne abano monto bwe pigipigi orega ali ontegerete abakonyanga no ndiro kora abugori abangi nabandi gakwanyora akorusi uvundo yani akorusi no ndi musulibe motengo mongina nyagitari eto jenro mate gango konyera abangi nagenda koreki gendo rigereriwe okonyo. So you are welcome on 23rd of May, Friday, so that we celebrate those women. Neri tokeria rikorokunga IDOF in short. International Day of Ending Obstetric Fistulas. So I welcome you, the media house, TV. We welcome you on that day so that we celebrate together. Thank you. Eric. Yes. Njenda iraneri mbia mono ase okonyora libaga gokwana n'abantu baminto ase ringana eriga oborero bonko erabore naende tiga kwiranana yani onya gokora abantu mbakogechete kenyoreke gima tokoinyora rende nganyasa ere tabugati gwanchereri so that you can live positively and fight for your health because your health is very much important. Mbuyo bweni gwe egero gendire mirimo yao yakera rituko otherwise mbiya mono ekero gwanyora ringaneri manyoyo mino matebe boroiro boiga nkobwana bore naende nkoera bore igoriri tayo mbiya mono sana. Mbona sana mwancho morire niko narenge enere amasemo Lydia anaboigo Eric Musanza. Yes. Aiga se studio kero bagukwanera umuchando obuborire wa fistula oboriro obu annemuno bolia obugochanda abasubati bumanyekanite na obstetric fistula korende abo no ndachi gukorera umuroberio chingaki cyabono mambi nekirongo sogeri unabono omurai momanyi Teresa Akemundo umusori Bugesusu Barnabas Ratemo oboge Naftal Pastor Henry Ayora na
negati ya bande abange bali banyare gusanga na into ichinga kechiga chabo no wambia so muropero iga bwetwane ya getembe nakwire ne irembia muno kigima kiagira ogendete gutigara imya getembe chinga ke chonsi nekiro ko baire ne apori bonsi banyara kwene kia muno kwanyore chibicha na mariogi na boigo muropero iga onyare gwikira na sembeo asinchira ere ya bene ekigima nchenguru kwa Matilda obaigwa kendera gutwara obuligirerio bya imya getembe TV chinga ke chonsi Edwani yabugire ayo mworo karugetanda Edwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba chikuya mandege uzito somya bamuraba chikuya mandege Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo kwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentre nibwa amavuta yani oil ya bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iri gatigati wekari guri iri abantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuraganye bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yanyora bwekirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorolekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Endelea